Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir maket videosuyla karşınızdayım. Bugünkü maketimiz bir motosiklet olacak arkadaşlar. Kartondan motosiklet nasıl yapılır, onu size en kolay yoldan nasıl yapılır, uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Ve hep birlikte videomuza geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü maketimizi de bitirdik. Bugünkü maketimiz bir motosiklet maketi oldu arkadaşlar. Motosiklet maketimiz çok güzel oldu. Kartondan motosiklet maketi nasıl yapılır onu sizlere gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motosikletimiz bu şekilde. Kartondan motosiklet oldu bugünkü maketimiz arkadaşlar. Motosikletimiz çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir motosiklet oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yeni bir maket videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.